Helo, Manon Steffan Ross ydw i. Dwi'n byw yn Hywyn y Meirionnydd, ond dwi'n dod yn wreiddiol o Rywlas yn Nyffryn Ogwen. O, beth sy'n ddiddorol? Un peth does a ddim lot o bobl yn gwybod amdana i. Pan dwi'n gyrru yn y car, dwi'n treulio eitha lot o amser yn y car. Pan dwi'n gyrru yn y car, dwi'n siarad efo fi fy hun mewn acen Scouser. Felly os oes yna rywun yn dyrru ar y deg, I always tell them, why are you driving so slowly? Get on with it. A fedra i wneud hyn am oriau ac oriau ac oriau. Dwi'n caru'r Nadolig. A dwi'n caru bob dim am y Nadolig hefyd, ond mae edrych yn ôl i pan o'n i'n fach, beth ofnadwy o braf, a dwi yn cofio un anreg arbennig ges i bresant beic. Is i lawr grisiau yn y bora. Ac oedd Sion Corn wedi dod â beic i fi efo'r gair disgo arno fo. Oedd y beic yna gyn i am flynyddoedd mawr. Felly hynny, mae'n siŵr. A jyst y teimlad Nadoligaidd braf yna. Chi be, dwi yn caru sgewyll sprouts. Dwi'n bita nhw drwy'r flwyddyn efo cig moch fel arfer, ond efo pysgod hefyd. Dwi just wrth fy modd efo'r blas, a fi sy'n gorfod bita nhw gyd yn y tŷ yma, achos dydy fy mlam sy ddim yn licio sgewyll o gwbl. Mae'n hoff lyfr i yn newid o hyd o ddwrnod i ddwrnod, ond ar hyn o bryd, fy hoff lyfr a fy hoff awdur di Tu ôl i'r awyr yma gyn Megan Angharad Hunter. Nofel newydd sbon i bobl ifanc, ond nes i gael blas mawr arni hi, a dwi ddim yn cyfri fel person ifanc. Mae'r stori a'r cymeriadau mor fyw, mewn ffordd mor newydd o sgwennu yn Gymraeg, mor ffres a personol. Da chi'n cario'r llyfr yma efo chi ar ôl darllen, felly prynwch hwn, Dolig. Teitl fy llyfr i ydy Llechi. A mae'n nofel i bobl ifanc. Mae'n nofel drosedd. Mae am hogan ifanc o'r enw Gweno yn cael ei lladd, yn cael ei llofruddio. Mae di lleoli yn ardal Bethesda, lle eis i'r ysgol. Ac o'n i eisiau sgwennu am Bethesda, achos i'n teimlo bod o ddim wir yn cael digon o sylw, ond hefyd dwi'n caru'r lle gymaint, ac o'n i eisiau sgwennu am rwla dwi'n ei garu a cynhesrwydd y llechi sy'n o gwmpas a'r tirwedd a'r bobl anhygoel. Felly mae'n ddirgelwch, mae'n nofel ddirgelwch am gyfeillgarwch pobl ifanc. A hefyd dwi'n meddwl bod hi yn ymwneud efo y ffordd da ni'n sydd i fyw yn bywydau a y ffordd da ni'n gweld pobl ifanc mewn ffordd sydd falle chydig bach yn anheg. Da ni'n sydd i barnu pobl ifanc pan maen nhw'n aml yn gwybod yn well na ni oedolion. Mae pethau wedi bod yn nuts yn yr ysgol, wrth gwrs. Mae hynna i'w ddisgwyl. Roedd yr ysgol ar gau'n llwyr dy llun, ac mae'r rhan fwyaf o'n dosbarth ni wedi aros adra os yma. Mae'r athrawon wedi dechrau panicio a siarad y lol na bod hi'n flwyddyn bwysig, a rhaid i ni drio bod yn gry, mor anodd ydy hi. Yn y gwasanaeth arbennig gawson ni fore dy Mawrth, dyma Mr Lloyd yn deud, mi fysa Gweno eisiau ni fod yn ddewr. Rhaid i ni gyd gario ymlaen i mwyn hi. Wedyn, dyma sŵn yn dengid o'i geg o, hanner ffordd yn crio a gweiddi, a'i anadl yn dod yn sydyn. Dyma fo'n sefyll o'n blaenau ni gyd yn crio fel babi, i sgwydda fo'n mynd i fyny ac i lawr fel tasa fo'n chwerthin. Mae hwn yn anodd, achos mae pawb efo'i llwybrau hunain, ond i fi edrych ymlaen at 2021 efo gobaith a llawenydd a cario'r holl wersi yma da ni gyd i dysgu yn 2020 pa mor bwysig ydy'r bobl sy'n o'n gwmpas ni de. Diolch yn fawr i chi am gefnogi yng ngwaith i ac am brynu'n llyfrau fi ac am ddarllen yn llyfrau fi. Gobeithio gewch chi Ddolig pen i gamp a cofiwch wario'ch pres Dolig i gyd mewn siopa bach lleol sy'n gwerthu fy llyfrau.
i. Hyw Aaron ydw i, a dwi'n dod yn wreiddiol o Abertawe, ond erbyn hyn dwi byw yng Nghaerdydd. Pan o'n i'n 10 oed, des i'n ail yng Ngorllewin Morgannwg mewn ras sgipio. Oedd e'n foment balch iawn i'r teulu cyfan. Oedd yn hat-cu i yn mecanic ar longau dociau Caerdydd, ac un flwyddyn dyma fe'n adeiladu llong bach i fi, llong morladron allan o Bren am Nadolig, ac oedd hwnna'n cŵl iawn. Hoffwyd, wel, y cwbl lot, ie? Ar ran i sprouts, falle sprouts aros ar y plat. Dyma fy llyfr ble mae boc a'r goll yn y chwedlau. Mae'n ddilynydd i llyfr Ble Mae Boc, gath ei ryddhau chydig o flynyddoedd yn ôl. A nath jyst i pigo un hoff awdur y llyfr o ran llyfrau plant, Roald Dahl wrth gwrs, a Quentin Blake, Terry Jones, stori anhygoel, a Brian Froud hefyd. Oedd hwnna'n llyfr o'n i jyst yn pori drosto fe amser hir pan o'n i fach. Gosyn i Acwdzo a comics Asterix, lluniau, y straeon, yr hiwmor unwaith eto. A falle mwy na neb, beth oedd ysbrydoli fi oedd gwaith Bill Watterson i fod yn gartwnydd, i greu storis gyda chalon a hiwmor. Mae'r ein yn hyfryd, ydych chi byth i gweld Calvin and Hobbes. Yn fwy ddiweddar, mae'r llyfr yma a gwaith Hayao Miyazaki, falle bod chi wedi gweld ei ffilmio fe gyda Studio Ghibli. Wel, mae'r llyfr yma'n epic enfawr, ddau cyfrol sydd gyda cymaint ynddo fe dwi wedi dysgu o ran arlunio a storio werth i weld. Mae Ble Mae Boc a'r goll yn y chwedlau yn dilyn Boc, y ddraig fach, wrth iddi cael hun ar goll mewn straeon a chwedlau gwahanol Cymru, o'r Tylwyth Teg i Hoian Gerddi a Cantre'r Gwaelod, Mabinogi a wahanol lefydd. Y syniad yw bod yn ddathliad o llyfrau a'n straeon ni Cymru, fel dyma, cymeriadau wahanol llyfrau Cymru, y Cewri, Anwn, ein anghenfilod ni, Tir na nôl Gwlad yr Ifanc, a rhyw fath o ddathliad o'r straeon sy'n diffinio ni mewn ffordd ysgafn a hwyliog, gobeithio. Ble Mae Boc a'r goll yn y chwedlau. Helo, Llio y llyfrgellydd ydw i, ac mae heddiw wedi bod yn ddiwrnod rhyfedd iawn. Dyma Boc, ddraig fach sy'n chwilfrydig am y byd a'i bethau, ond sy'n aml yn mynd ar goll. Roedd Boc am ddysgu mwy am straeon a chwedlau Cymru, felly daeth i'r lle gorau i wneud hynny, y llyfrgell. Ond heb iddi wybod, roedd Bari a Blodwen yr helwyr dreigiau cas yn ei dilyn. Allwch chi gweld nhw? Casglodd Boc bentwr o lyfrau. Ond y broblem gyda hen lyfrau am hyd a lledrith yw bod yr hyd yn gallu treiddio allan ohonyn nhw. Wrth i Boc agor y llyfr, dyma'r hyd yn ei signo hi a'r llyfrau eraill i mewn iddo. Ac yn ei beth yn wath fyth, cafodd Blodwen a Bari ei signo mewn i'r llyfr hefyd. O diar, dwi wedi colli 3 o'r ymwelwyr a 10 o lyfrau. Dwi angen eich help. Ble mae'r llyfrau? Ble mae Bari a Blodwen? Ac yn bwysicach, ble mae Boc? Wel, sa'n mynd i dweud wrthych chi lle ma ddi. Bydd rhaid i chi chwilio dros eich hun. Ond mae rhywle fyna, dwi'n addo. Dyma neges i helpu chi'n gyffredinol, i gysgu'n well, i fod yn well berson, i fod yn hapusach. Defnyddiwch Netflix llai a'r llyfrgell mwy. Nadolig llawen i chi gyd. Helo, shwmai, Gwenan Evans yw'n enw i. Dwi'n byw yng Nghaerdydd ar hyn o bryd, ond yn dod o Ddyffryn Cothi yn wreiddiol. Un ffaith amdano fi'n hunan yw wi byth yn gwisgo trowsus. Fi wrth y modd yn gwisgo ffrogiau mwy na lai trwy'r dydd bob dydd. Yr unig bryd welwch chi fi mewn trowsus yw os fi'n mynd i'r gampfa neu mynd i'r gwely. A wi ddim wedi mynd i'r gampfa o gwbl lenni, ond wi wedi treulio lot o amser yn ym pyjamas.
Un o'n hoff atgofion ni oedd y cyfnod pan o'n i yn mynd i'r ffermwyr ifanc ac yn y brifysgol ym Mangor. Oedd na wastad ddawns cyn y Nadolig, felly oedd e'n gyfle i brynu ffrog newydd. Wi ddim wedi cael cyfle i wisgo lan adeg y Nadolig cyn hynny. Wi jyst yn gobeithio wneith un o'n ffrindiau i brodi adeg y Nadolig, ond sneb wedi wneud hyd yn hyn. Fy hoff fwyd Nadolig i yw, falle ddim y cino ei hunan, ond y frechdan i chi'n cael y diwrnod wedyn. Felly chi'n dechrau gyda heinen o fara, wedyn menyn, wedyn bread sauce, wedyn twrci, wedyn cranberry, wedyn stwffyn, wedyn menyn, wedyn tafell arall o fara. A bydden ni ddim wir yn beirniadu chi sa chi'n rhoi bach o grefi mewn fyna hefyd. Fy hoff awdur i yw Caryl Lewis. Wi wrth y modd gyda'i gwaith hi, yn enwedig i chyfrol hi o straeon byrion gwreiddiau. Ffantastig. Mae 'da fi lyfr newydd yn y siope ar hyn o bryd o'r enw Gwyliau Gwirion Fferm Cwm Cawdel. Y llyfr yw hwn i blant o 2 i 7 oed, a mae e'n sôn am ffion y ffermwraig sydd ddim yn gallu mynd ar ei gwyliau oherwydd ei bod hi'n godro. Ond mae yna ddatrisiad i gael, sef mynd ar gwartheg gyda hi. Mae hwn yn lyfr fydd y plant lleiaf falle'n mwynhau darllen gydag oedolyn, a falle bydd plant chydig bach yn hŷn yn gallu darllen yn annibynnol, a hefyd mwynhau y lluniau hyfryd Sheici Gwen Lluan. Fi wrthi ar hyn o bryd yn gweithio ar y llyfr nesaf yn y gyfres, felly gewn ni weld i ble fydd y gwartheg yn mynd tro nesaf. Yn y gyfres, fe fydd Fion a'r criw yn ymweld â gwahanol fannau yng Nghymru yn Aberystwyth maen nhw ar gyfer y llyfr cyntaf, a fi'n credu bod hi'n bwysig i blant Cymru i weld llefydd maen nhw'n nabod yn y llyfrau maen nhw'n darllen, yn enwedig nawr gan nad oes modd i ni deithio cweit cyn belled. Ces i'r syniad i sgwennu'r llyfr yma pan o'n i ar gwrs yn Newydd y Ganolfan Ysgrifennu yn Llanystumdwy, cwrs oedd wedi cael ei ariannu gan Gyngor Llyfrau Cymru, lle roedd awduron a darlunwyr yn dod ynghyd i feddwl am syniadau. Roedd Fion y ffermwraig wedi bod yn gweithio o fore gwyn tan nos ers wythnosau. Pam wyt ti'n edrych mor drist, holodd Flei? Dwi wedi blino'n lan, atebodd Fion. Dyle ti gael gwyliau, meddai Flei. Ond allai ddim mynd i unman, atebodd Fion. Pwy fyddai'n godro bob bore a nos ac yn edrych ar ôl yr anifeiliaid? Cafodd Flei syniad. Os na allai Fion adael yr anifeiliaid, bydde'n rhaid i'r anifeiliaid ddod gyda hi. Fy nghyngor i dros yr ŵyl yw i wneud beth sy'n iawn ar gyfer eich tŷ chi. Pidwch becso beth mae pawb arall yn wneud ar y cyfryngau cymdeithasol, a chofiwch hefyd bod na fwy nag un diwrnod i'r Nadolig. Llynedd gath yn mab ni frechreir ar ddiwrnod Nadolig, felly pidwch becso os nag yw pethau yn mynd fel i chi'n gobeithio. Mae yna ddigon o amser i fwynhau dros yr ŵyl. Mae wedi bod yn flwyddyn galed i ni gyd, ond fi'n siŵr gallwn ni gyd gael rhywfaint o hwyl cyn i'r flwyddyn ddod i ben, felly cadwch yn saff a Nadolig llawen i chi gyd. Luned Aron dwi'n wreiddiol o Fangor ac erbyn hyn dwi'n byw yng Nghaerdydd. Dwi wedi reidio ar gefn eliffant. Deffro ar fore Nadolig yn 2 oed yn hif yn nain haid ym Mhen y Bont, a cyrraedd lawr grisia, cyrraedd stafell fyw a gweld tŷ dol pren i fi. Pwdin swyddefrog a greifi da. Fy hoff awdur llyfrau plant fysa Leo Leoni, Americanwr Eidalaidd, a dwi wrth y modd efo naifrwydd hyfryd i lynia fo. Mae yna rhyw lawenydd yn perthyn i'r gwaith hefyd. Teitl fy llyfr newydd i ydy Mae'r cyfan i ti. Yn y gyfrol yma, dwi'n cyflwyno'r byd i'r plentyn trwy'r 5 synwyr o dymor i dymor. Ni'n awyddus i greu llyfr fydda'n ni'n sensitif ag anwyl a chynas, a llyfr gobeithio fydda'n brofiad braf i blentyn fwynhau hefo'i riant. Pan welid i'r haul ar ddechrau dy ddydd, a'i olau'n disgleirio ar bopeth sydd, cofia fy ngeiriau fy mhlentyn i. Mae'n fyd o ryfeddod a'r cyfan i ti. Mae'n fyd o ryfeddod a'r cyfan i ti. Glywed i'r siffrwd dan draed ar y tir, pryfed bach prysur y glaswellt hir.
Glywed I gôr yr holl adar man, drwy'r dail uwch dy ben yn canu ei can. Cofia fy ngeiria fy mhlentyn i. Mae'r cyfan i ti, mae'r cyfan i ti. Welid i'r alarch a'i blu mawr gwyn a'r pysgod arian yn nŵr y llyn. Cymylau gwlanog sy'n symud a ras a'i lluniau yn llenwi yr awyr las. Cofia fy ngeiria fy mhlentyn i. Mae'r cyfan i ti, mae'r cyfan i ti. Wel, byddwch yn garedig efo chi'n gan obeithio canu fwy amser i bwynhau cwmni, teulu a ffrindiau yn y flwyddyn sydd i ddod. Nadolig llawen iawn i chi. Carys Haf Glyn yn wreiddiol o Rhymni ar ben Gwmrymni ac erbyn hyn yn byw yn y Fenni. Blynyddoedd yn ôl, bues i'n cyflwyno ar yr un rhaglen dyledu â James Corden. Tybed beth ddigwyddodd iddo fe? Meddwl am addurno'r goeden, gwrando ar yr Andrew Sisters, a bwyta lots o mince pies gyda fy chwaer. Siocled, siocled a siocled. Ac efallai, os mae yna le ar y diwedd, dipyn bach o trifle. Criw'r coed a'r gwenyn coll. Daeth yr ysbrydoliaeth ar gyfer y cymeriadau oddi wrth yr artist Ruth Jane, sydd wedi gwneud y lluniau ar gyfer y llyfr. Roedd hi wedi bod yn darlunio anifeiliaid hynaf y byd ers rai blynyddoedd, a gwelais i'r sketch a meddwl bydden nhw'n gwneud cymeriadau gwych ar gyfer stori i blant. Felly datblygais i'r cymeriadau yna, a mae ganddyn ni Jihu sydd yn rapio, Carw, Chwym, Eryr a Moialchen. A meddwl bydde fe'n syniad grêt pe ba'n gallu mynd â nhw o'r amser y Mabinogi i Gymru fodern. Ac o'n i'n gweld nhw fel rhyw fath o criw oedd yn gallu datrys problemau i anifeiliaid heddiw. Felly ar ôl ddod adre, roedd rhaid meddwl wedyn pa fath o broblemau bydden nhw'n gallu datrys. Yma yn y Fenni mae ganddyn ni cylch dro fannau arbennig iawn, ac maen nhw'n llawn o flodau gwyllt i helpu gwenyn, achos mae gwenyn yn diflannu'n gyflym, a meddyliais i, wel dyna broblem efallai nad yw lot o bobl yn ymwybodol ohono, a rhywbeth rydyn ni'n gallu gwneud i helpu yw i blannu blodau gwyllt, rhywbeth mae plant yn gallu wneud. Roeddwn ni eisiau neges i bod gwenyn yn holl bwysig. Maen nhw'n bwysig i ni gael ffrwythau, llysiau, ac o'n i eisiau dathlu gwenyn a dweud y gwir. A'r neges, y prif neges yn y stori hon, wrth gwrs, yn dod yn y dudalen gefn. Cofiwch y gwenyn. Fel ddywedodd rhywun bwysig iawn yn hanes Cymru, gwnewch y pethau bychain, a rwy'n gobeithio ar ôl i blant darllen criw'r coed a'r gwenyn coll, dyna un o'r pethau bydden nhw'n gwneud, fel plannu hadau mwyn helpu'r gwenyn. Rwy'n gobeithio hefyd bydden nhw'n sylweddoli pa mor bwysig yw gwenyn yn ein byd ni. Heb wenyn byddwn ni ddim yn gallu bwyta lot o'r ffrwythau rydyn ni mwynhau. Heb wenyn byddwn ni ddim yn gallu bwyta lot o'r llysiau rydyn ni mwynhau. Mae gwenyn mor bwysig. Neges ar gyfer y dyfodol, cofiwch y gwenyn. Os oes ganddoch chi groen neu os ganddoch chi blu, Nadolig llawen iawn, iawn i chi. Os oes ganddoch chi ffwr, os oes ganddoch chi bawen, hoffwn ni ddymuno Nadolig llawen. Cofiwch y celyn. Helo, yn enw i yw Meili'r Sion. Lle magwyd i? Wel, lle arbennig iawn o'r enw Lwyd, ardal Lwyd, rhwng Ciliau Eiron ac Abereiron yng Ngheredigion, a dwi nawr yn byw yn y Bari ger Caerdydd. Nawr, wy'n credu taw fi oedd, os chi'n ffindo hwn yn ddiddorol, fi oedd y person cyntaf i chwarae cymeriad Zazu yn y Lion King fel Albanwr, ac hefyd fel Cymro, ynghyd ac yn Saesneg. Heb ymheuaeth, pan o'n i'n blentyn, mi'n cofio rhedeg lawr star i ddangos i'n rhieni yr anrhegion oedd wedi cyrraedd o'r Sion Corn, a wy'n cofio ffarmwr oedd wedi glanio ar y ffarm gyda ni'r bore hwnnw yn gweud, nes i weld Sion Corn nawr yn mynd fel cath i gythrel rownd tro Podfan a Bwys Ciliau, so mae fe newydd adael fan hyn siwr o fod, a fe'n mynd am gytre. Mae hwnna di aros da fi'n y cofers ni.
Hoff fwyd Nadolig, popeth. Does da fi ddim un hoff fwyd. Dwi'n hoffi'r cino Nadolig, y twrci, y tato rost, y popeth, a'r pwding, heb anghofio'r pwding. Endymion neu Hyperion gan Dan Simmons. Fy hoff awdur, Owen Shears, achos i arddull sgwennu. Teitl fy llyfr i, y llyfr diweddara hynny yw, sef Cwm y Wrach gan Wasg Atebol. Ysbrydoliaeth tu ôl i'r llyfr yma, un o chwedle enwocaf Ceredigion, chwedle'n gwerin hynny yw, Mari Perllan Peter ger ardal Pennant, oedd pobl yn credu to hen wrach oedd hi a bod hi'n rhoi melltith ar bobl, oedd yn ei chroesi hi. Felly dwi wedi gosod llyfr yn yr ardal, ond dwi wedi dod ar hen chwedl sydd wedi cael ei leoli yn yr 1890au a'i osod mewn cyd-destun fodern, sef y dyddiau yma. Prif gymeriadau fewn y llyfr yw merch fach ifanc o'r enw Daisy. Mae hi a'i theulu yn teithio i'r ardal mwyn dechrau busnes, canolfan arddio. Ond mae yna nghwmni'r enw B-Tech sydd yn bygwth dyfodol y busnes a'r ardal achos bod nhw'n ffracio am nwy. Mae Mari a Daisy yn dod ynghyd, ond dim ond Daisy sydd yn gallu gweld Mari. Ond ydy'n gymeriad go iawn, neu cymeriad o'r gorffennol, neu ysbryd beth bynnag, sa'n i weithio chi, brech i ddarllen e. Darllen darn o'r llyfr i chi nawr, dylech sownd, nhw'n ni mewn i'r ail bennod, dyma ni. Ymestynnodd yr hen wraig lwy bren o'r cwpwrdd a blasu cynnwys y crochan. Hwn fydd y sydd afal gore eto siani fach, cyhoeddodd yn wychlyd, gan ddawnsio'n hapus yng ngolau'r tân. Gwychia'r wenci wrth frwydro i gadw lle ar ysgwydd yr hen wraig ryfedd wrth iddi symud o un troed i'r llall. Crynodd Daisy wrth wylio'r cyfan, roedd yr ystafell ddieithr a'i chysgodion, yr hen wraig a gwychian di ddiwedd y wenci'n codi ofn arni. Symudodd yn araf tuag at ben y gwely gyda'r bwriad o redeg am y drws a dianc oddi yno. Rhewodd fel delw. Ymdangosodd neidir dros ymyl y gwely gan lithro'n araf tuag ati. Seithau tafod y creadur i mewn ac allan o'i geg a syllai ar Daisy gyda'i lygaid dion. Sgrechiodd Daisy'n uchel. Ond dwi'n mynd i rhag wrthoch chi. Brech i ddarllen y llyfr. Wel, byddwch yn bositif. Byddwch yn bositif, gwnewch y pethau bychain ac fe gawn nhw effaith... gawn nhw effaith mawr ar y dyfodol os newch chi nhw'n iawn, ynddo fe. Nadolig llawen i chi gyd, y blwyddyn newydd dda, a dwi fawr yn gobeithio gawn ni gwrdd blwyddyn nesaf. Pob hwyl! Helo, Rebecca Roberts dwi. Ges i fy'n geni yn y Rhyl, ond wedi bod yn byw ym Mhrestatyn ers i mi fod yn 2 oed, a dwi'n byw gyda fy ngŵr Andrew a fy mhlant Thomas ac Elizabeth. Hoff atgof Nadoligaidd, dwi wrth fy modd yn gosod y goeden ac yn addurno'r goeden, achos pan o'n i'n fach fysa fi a fy chwaer fysa'n gofal y peth, a wedyn fysa ni'n gwneud fel dramau bach ac yn perfformio nhw i mam a dad o flaen y goeden ac yn gwisgo fyny. Oedd o'n lot o hwyl, so mae addurno'r goeden wastad yn dod ag atgofion hapus yn ôl. Dyma Helynt, fy nofel gyntaf i bobl ifanc, y trydydd nofel i mi ysgrifennu a'r ail un i mi gyhoeddi eleni, so mae wedi bod yn blwyddyn prysur iawn i fi. A mae Helynt yn stori am ferch ifanc o'r enw Rachel Ross sy'n byw yn y Rhyl. A mae gen Rachel dipyn ar ei fflat yn barod. Mae mam yn dioddef o iselder, mae gen ei dad uffern o dymer. Mae gen hi anabledd, mae'n byw gyda'n ddyddiol. Mae'r teulu'n dioddef o dlodi hefyd, mae nhw'n wynebu problemau ariannol. Ac ar ben hynny oll, un diwrnod mae'n cyfarfod dyn o'r enw Shane, dyn llawn dirgel, sy'n gwybod rhywbeth am ei gorffennol hi. A mae Rachel jyst yn awchu i gael gwybod beth yw'r cyfrinach sydd yn Hwm a Shane, ond wrth gwrs mae rhaid iddi cuddio ei pherthynas gyda Shane rhag ei rhieni, yn enwedig gan ei thad. So dyna'r prif blot y stori.
A'r ysbrydoliaeth trwy'r stori yn 2017 yn eillais ysgoloriaeth Emyr Feddyg a ges i'r brofiad wych o gael Bethan Gwanas yn fentor i fi, helpu fi gyda lliwio'r stori ac i wthio'r ffiniau a datblygu fy llais fy hun fel awdur. So oedd o'n lot o hwyl yn ysgrifennu'r stori. Ond wrth i mi ysgrifennu, nes i cadw mewn cof yn ifanc. Oedd ni'n cael y Gymraeg trwy'r ysgol yn unig, byddi fy nheulu ddim yn medru siarad Cymraeg. Felly, dwi'n i ddim yn darllen o'r hyderus, a fysa codi llyfr efo 100 o dudalennau i gyd yn y Gymraeg yn teimlo fel llafur go iawn i fi. Dwi'n i ddim yn darllen o'r hyderus, a felly dwi'n i ddim wir yn mwynhau darllen nofel o Gymraeg, rhaid i mi gyfaddef. Felly, wrth ysgrifennu Helynt, penderfynais roeddwn i am ysgrifennu rhywbeth ysgafn efo hiwmor, doedd ddim yn orlenyddol, a rhywbeth fysa hefo tafodiaeth oedd yn lleol i mi, a bach o Saesneg, achos os oed ti'n byw yn Rhyl yn Prestatyn, wyt ti ddim yn clywed gymaint o hynny o Gymraeg. So, ni eisiau adlewyrchu fy mhrofiad i o dyfu fyny mewn ardalaeth y Saesnegaidd hefyd. So, gobaith ydy bydd Helynt yn apelio i bobl sydd wedi caffael yr iaith i wneud trwy wersi dysgwyr sy'n oedolion neu bobl sydd jyst yn siarad Cymraeg yn yr ysgol. A fy ngobaith ydy bydd o'n darllenadwy ac bydden nhw'n mwynhau o. Ac wrth gwrs, dwi'n gobeithio bydd pawb arall yn mwynhau o hefyd. O fi ac o Rachel hefyd, dymun o'n Nadolig llawen, a gobeithio bydd y flwyddyn nesaf yn well na'r un a fi. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Mae'r Eryd Hopwood yw'n enw i, ges i magu yng Nghaerdydd a dwi'n byw yng Nghaerfyrddin. Mae hwn yn anodd, ond falle bod hi'n ddiddorol bod pob tyci ar ochr fy mam mor bell yn ôl ac y gallwn ni i gyfri wedi bod yn of. Wel, pan o'n i'n fach, oedd ofon Sion Corn arna i. Dwi'n cofio i mam fynd â fi am brawd i'r ysgol lle oedd hi'n dysgu'n rhan amser, ac os nad oedd y pennaeth yno wedi gwisgo fel Sion Corn, ac yn carlamu ar hyd y coridorau gyda cheirw dychmygol, gweiddi arnyn nhw yn wyllt ac yn aflafar, sŵn clychau, ac fe benderfynais i yn y fan ar lle bod y dyn hwn yn ddyn dancherus ac am flynyddoedd. Bu'n rhaid i'n had fynd i'r ole digon pell o'n tu ni i gwrdd â Sion Corn fel bod ni'n saff, na fydde fe na'i geirw yn dod trwy'r simne ato ni. Dwi'n hoffi pob bwyd Nadolig yn enwedig y siocledi. Wel, fydden ni eisiau dweud Dail Pren gan Waldo Williams, oherwydd bod y cerddi yn y llyfr hwnnw yn gwybod am y pethau trist a'r pethau tywyll, maen nhw bob amser yn cynnig gobaith. Teitl fy llyfr i yw Fy Llyfr Englynion, a bydden ni'n gobeithio bod y llyfr hwn yn gallu cyflwyno ffurf ryfeddol yr englyn i blant o bob oed, hyd yn oed rai hen iawn. Mae'r englyn yn rhywbeth unigryw i ni yng Nghymru, ac i fod yn bennill bach beth 4 llinell yn unig, mae'n gallu dweud pethau mawr. A dim eisiau neb i fod ag ofon, rhyw eiriau astrus, na dim byd felly, mae'n anodiadau ar bob tudalen a help yn y cefn a lluniau rhyfeddol Alice Samuel. A dwi eisiau diolch iddi hi a Golwen Fowler ag Alaw Mai Edwards am roi'r cwbl at ei gilydd mor hardd. A'r un licen i ddarllen ydy hwn, Y Dyn Eira gan Tudur Dylan Jones, oherwydd i ni gyd yn gobeithio am chydig bach o eira ar ddydd Nadolig. Fel hyn mae'n mynd. Nid my fi'n ei frifo, ond eiliad o hael fi'n disgleirio, a rywfodd fe weidodd o i'r pen, bob drop ohono. Dwlu am y gair drop fyna, drian ar Dyn Eira. Wel, wrth edrych i'r dyfodol, bydden ni'n gobeithio a byddwn ni gyd yn gallu dysgu englyn ar yn cof. Chi'n gweld, os byddwch chi byth yn
disgwyl bus, neu yn y deintydd, dim cwmni, dim byd i ddarllen, batri'r ffôn wedi marw, byddwch chi bob tro yn gallu mynd i'r cabinet fan hyn, cabinet y cof, tynnu englyn mas a'i fwynhau e o'r newydd. Felly, dymuniadau gorau am y Nadolig i chi gyd, gan obeithio y daw Sion Corn a llond sach o iechyd da i bawb. Nadolig llawen.